Halo teman-teman, sebelum menonton jangan lupa diklik tombol subscribe-nya. Wow, lihat teman-teman, di sini ada truk tangki. Wadidaw, keren sekali ya mainannya. Taruh sini. Kita cari lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil eskavator teman. Wah, ada bus oleng juga. Kita ambil. Apa ini? Wih, ternyata ada tank perang teman. Mantap, keren sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada si Rogi, temannya Tayo. Halo Rogi, mantap. Taruh sini. Apa ini? Widih, ada bus Transjakarta. Mantap sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil forklift, mobil buat ngangkut-ngangkut barang teman. Widih, keren sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada breaker eskavator. Widih, eskavator pemecah batu. Mantap. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada. Wow, di sini ternyata ada truk tangki. Widih, keren, mantap sekali ya. Taruh sini. Apa ini? Widih, ternyata ada si Lani, temannya Tayo. Halo Lani, widih keren. Taruh sini. Apa ini? Wow, ternyata ada loader. Widih, alat berat ini teman. Wah, mantap. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada bulldozer. Keren sekali ya. Taruh sini. Kita cari lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil bulldozer. Wih, keren sekali ya. Taruh sini. Apa ini? Wih, ternyata ada bus double decker. Wadidaw, mantap sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada eskavator buat gali-gali tanah teman. Mantap sekali ya. Taruh sini. Apa ini? Widih, ada bus oleng. Mantap, bus oleng warna kuning. Keren sekali ya teman-teman. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada truk kontainer panjang, truk kontainer pembawa barang teman. Wah, keren sekali ya, warna oranye. Taruh sini. Mantap. Wadidaw. Wow, lihat teman-teman, di sini ada beko eskavator. Mantap sekali ya, keren. Widih, eskavator buat gali-gali tanah teman. Wahai, mantul. Taruh sini. Wadidaw, ada eskavator capit. Widih, eskavator capit buat bawa kayu ini teman. Mantap sekali ya. Widih, keren. Taruh sini. Wih, yang terakhir teman. Wadidaw, ada eskavator lagi teman. Mantap. Wah, eskavatornya besar sekali ya. Wadidaw, keren. Lihat teman-teman, semua mainan sudah kita ambil. Wih, banyak sekali ya. Wow, sekian video dari kakak. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye-bye.